Artık senin için yolun sonu Yavuz. Beni öldürünce başaracak mısınız yani? Bu ülkede vatansever biter mi hiç? Bir Yavuz ölür, 1000 Yavuz dirilir. Yine keser sizin nefesinizi. Alparslan da bitmez burada. Fatih de, Mustafa Kemal'le. Yaptıklarınızın bedelini ödetecek bir vatan evladı çıkacaktır elbet. Son sözün bu mu Yavuz? Daha ne olsun? Bitir şunun işini de gidelim hadi. Ne oluyor? Nereye kayboldu bu adam? Gidin bulun şunu çabuk. Komutanım dayan, kopuk koptu geliyor. Komutanım. Dur, kıpırdama. Komutanım! Bir şey çıkmadı mı üstünden Yiğido? Hiçbir şey yok komutanım. Adam telefonunu bile almamış. Bayağı temkinliymiş. Arabası da temiz komutanım. Komutanım. Bunlardan bir şey çıkmaz mı komutanım? Konuş lan. Saldırı hakkında ne biliyorsun? Konuş, dağıtırım beynini. Yapma. Hiçbir şey bilmiyorum ben. Hiçbirimiz bilmeyiz. Ferman kimseye güvenmezdi. Asla söylemezdi bize bir şey. Olsun. Ben gene de geberteceğim seni. Bana bakın lan. Kamyon hakkında bir şey bilip konuşmayanın beynini böyle dağıtacağım. İyi izleyin. Yalvarırım yapma. Bilmiyorum dedim ya. Bir şey bilsem söylerim. Yapma. Keşanlı tamam dur. Teslim edelim şunları. Çeksinler cezalarını. Komutanım bunlar bir şey biliyor olsa zaten Ferman önce bunlara sıkardı. Yaşatmazdı hiçbirini. Aynen öyle. Bunlardan bir alt çıkmaz. Ne yapacağız peki aga? Bomba yüklü kamyon sokaklarımızda dolaşıyor öylece. Elimiz kolumuz bağlı mı olacak? Bir kamyonu engelledik. Diğerini de engelleyeceğiz bir şekilde Keşanlı. Komutanım. Fethi, kamyonu engelleyebildiniz mi? Engelledik komutanım. Ama Ferman kafasına sıktı. Diğer kamyonun yerini öğrenemedik. Üstünden, arabasından bir şey çıkmadı mı? Maalesef komutanım. Adam çok temiz gelmiş. Adamlarını da aldık ama onlar da hiçbir şey bilmiyor. Bu hiç iyi olmadı. Bütün emniyet güçleri teyakkuzda. Her yerde aramaya devam edeceğiz. Biz ne yapalım komutanım? Destek verelim arama ekiplerine. Tamamdır. Hemen bulunduğunuz yere ekipleri yönlendiriyorum. Adamları emniyet güçlerine teslim ettikten Sonra arama çalışmaları için desteğe gidin. Emredersiniz komutanım. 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 Kopuk. Çok şükür komutanım. Geç kaldım sandım. Yok, zamanlaman gayet iyiydi Kopuk. Nasıl çıkacağız buradan? O sonraki mesele. Bir an önce Turan Usta ile iletişime geçmemiz lazım. Sinyal kesici var. Yok komutanım, her şeyi normale çevirdiler. Alo usta. Ne yaptınız Yavuz? Olan
olanlardan haberim var. Usta çok acil bir durum hakkında tüm birimlerimizin uyarılması gerekiyor. Anma törenlerimize saldıracaklar. Ne diyorsun? Nereye saldıracaklar? Çanakkale şehitlerinin anma törenlerine. Merak etme. Bu bilgiyi hemen ilgili mercilere bildireceğim. Siz ne yaptınız? Biz burayı hallediyoruz, merak etme. Allah'a emanet olun. Komutanım bizim bu işten sıyrılmamız lazım. Sıyrılmak için de kanıt lazım bize. O kanıt işte başkonsolos. Doğru söylüyorsun komutanım, adam alalım. Yoksa biz yanacağız. Adamı canlı almamız lazım. Bu saatten sonra ölmek var burada. Dönmek yok komutanım. Hadi. Misafirlerimize çay ikram edelim. Bizi çayla mı oyalayacaksınız? Çay sinirleri yatıştırır. Bizi daha ne kadar burada alıkoyacaksınız? Alıkoymak demeyelim de misafir ediyoruz desek daha doğru olur. Acil bir kanıta ihtiyacımız var. Yoksa daha büyük bir kriz patlayacak. Ne oldu Erdem albayım? Diğer bombalı araçla ilgili bir ihbar geldi. Saldırının yerini öğrenebildik mi? Evet. Anma törenlerinde yapılacakmış saldırı. Alacaklar. Ben de gidiyorum. Hemen tören alanının boşaltılmasıyla ilgili her yere biri geçilsin. Evet, anma törenlerine yapılacakmış saldırı. Tören alanı boşaltıldıktan sonra çevresi de bütün ekipler tarafından kontrol altına alınmalı. Valiliğe bağlı olan tüm kolluk birimleri seferber olmalı. Bomba imha ekiplerini yönlendirmeliyiz. Umarım geç kalınmamıştır Erdem albayım. Tören alanı boşaltılsa bile ya o kamyonu hedefini değiştirmeden bulup engellememiz lazım. Bölgenin bir haritası lazım acil. Emredersiniz komutanım. Allah kahretsin. Bu adamlar hiç vazgeçmeyecekler. Hala içerideler. Kimi arıyorsun sen? Bir dakika. Yavuz Karasu Başkonsolosluğu bastı efendim. Hala içeride. Plan işliyor mu peki? Her şey yolunda mı? Henüz yolunda. Ama Yavuz Başkonsolosun işin içinde olduğunu öğrendi. Güzel. Linda, şimdi söyleyeceklerimin yanında bulunan başkonsolosun duymadığından emin ol. Dinliyorum efendim. Başkonsolosla artık işimiz kalmadı. Bu saatten sonra o tüm olanların tek kanıtı. Hiçbir şekilde ellerine geçmesine izin vermememiz gerekiyor. Böyle bir riski göze alamayız. Bütün suç nasılsa Yavuz Karasu'ya kalacaktır. Anladım efendim. Gerekeni yap. Emredersiniz. Tören alanına ulaşmadan geçebileceği yollar bunlar. Yolunu kesersek anlayıp panik yapar. Şu boş alanı görüyor musun? Bayırlıktaki boş arazi. İşte buraya aracı çekmemiz lazım. Yakınlardaki en güvenli alan burası. Ama şoförün bunu asla anlamaması lazım. Ben hemen ekiplerin bilgilendirmesini sağlıyorum. Tamam. Ben de bizim time haber vereyim. Destek için bölgeye çekmek lazım. Anlaşıldı. Fethi neredesiniz? Depoyu ekiplere teslim ettik. Yoldayız komutanım. Hemen göndereceğim bölgeye geçin. Diğer kamyon anma törenlerine doğru ilerliyormuş. Patlamayı orada yapacaklarmış. Ne diyorsunuz komutanım? Hemen bölgeye hareket edip oradaki diğer ekiplerle iletişime geçin. Tören alanı boşaltılıyor. Ama kamyon hedefini değiştirecektir. O
o kamyonu şüphe çekmeden Bayırlık'taki boş araziye çekmemiz lazım Fethi. Emredersiniz komutanım. ne yapıp edip o kamyonu durdurmanız lazım. Merak etmeyin komutanım. Gerekirse canımızı veririz. Yine engelleriz o alçakları. Hadi aslanlarım, göreyim sizi. Haber mi var komutanım? Nereye gidiyormuş kamyon? İstanbul'daki anma törenlerine. Orada patlatacakmış. Ne diyorsun aga sen? Binlerce sivilimiz, askerimiz olacak orada. Kesin katliam yapacak alçaklar. Tören alanı boşaltılıyormuş. Ama şoförü anladığı an onu hedef değiştirir. Patlama ihtimaline karşı kamyonu boş bir araziye çekip blok etmemiz lazım. Peki bunu şoförüne belli etmeden nasıl yapacağız komutanım? Bulacağız bir yolunu. Komutanım, bunun içi de diğer kamyon gibi aynı malzemeden yüklüyse öyle boş bir arazinin bize yeteceğini sanmıyorum. Bayırlı'daki arazi olmaz mı Çaylak? Çok riskli komutanım. Yani şoförü bir şey yapmadan etkisiz hale getirmemiz lazım. Her ihtimali düşünmemiz lazım. Riski en aza indirip gerekeni yapacağız. Başka çaremiz yok. Ne pahasına olursa olsun o kamyonu engelleyeceğiz beyler. Ulan şehidimizi anarken bile rahat vermiyor. Kansız köpekler be. Lan o kamyonu var ya elinizde patlatırız biz. O kamyonu elinizde patlatacağız. Ne dedi? Çok kızmadı değil mi? Hayır. Sadece sizin için endişeleniyor. Al silahını! Hala ölmemiş. Yavuz. Ne yaparsan yap, buradan çıksan bile paçayı kurtaramazsın. Paçayı kurtarmak gibi bir derdim yok Linda. Artık benimsin başkonsolos. Linda Hanım. Linda Hanım lütfen bir şey yapın. Buradan çıkman mümkün değil. Emin misin? Yanlış bir hareket yapan olursa beynini patlatırım. Böyle bir şey yapamaz. Çünkü yaparsa buradan sağ çıkamayacaklarını biliyor. Söyle adamlarına silahlarını indirsinler. Buradan beni sen çıkaracaksın. Silahlarınızı indirin. Silahlarınızı indirin. Kopuk. Aç kapıyı.
Kimi arıyorsun? Yavuz'u arıyorum da bir türlü ulaşamıyorum beyefendiye. Yoğundur o ya. Müsait olunca arar seni zaten. Bir bu eksikti. Ne oldu? İçerideki adamımız konsolosu kaçırmış. Kim bu adam ya? Ne yaptığını sanıyor? Bizi nasıl bir duruma soktuğunun farkında mı? Kriz gittikçe büyüyor. Bir çözüm yolu bulmamız lazım. Ben şu konsolosluk yetkilileriyle bir görüşeyim. Komutanım peşimizdeler. Atlatırız, merak etme. Siz gerçekten çıldırmışsınız. Çılgın Türkler derler bize. Duymadın mı hiç? Peşinizi bırakacaklarını mı sanıyorsunuz? Siz bir başkonsolosu kaçırdınız. Teröre destek veren bir başkonsolos. Boyunuzdan büyük işlere kalkıştınız ama farkında değilsiniz. Bunun bedelini çok ağır ödeyeceksiniz. Sus lan. Kopuk, şunların dikkatini dağıt. Dragan. Bu tim yok mu? Ferman'ın buluşma noktasını basıp bütün adamları almışlar. Ne? Ne olmuş? Aracı bulmuşlar mı? Onu da ele geçirmişler. Nasıl ya? Nasıl her yerden çıkabiliyorlar? Ama diğer kamyonu ele geçiremeyecekler. Merak etme. Sen nasıl bu kadar emin olabiliyorsun? Fermanı buldularsa kamyonu da buldular demektir. Mesele de o zaten. Fermanı alamamışlar. Yakalanacağını anlayınca kendi kafasına sıkmış. Askerler bunu konuşturmadan kendi fişini çekmiş anlayacağın. Aferin. Aferin Ferman. İşte böyle cesur adamlar lazım bize. Davaları için kendi canlarından vazgeçebilecek cesur adamlar. Hepiniz öyle olmalısınız. Hepiniz gerektiğinde bu dava için canınızı verebilir olmalısınız. O zaman şimdi patlamanın yerini kimse bilmiyor. Yok Maho. Kimse bilmiyor, merak etme. Ya yanındaki adamlar öterse? Mümkün değil. Böyle büyük operasyonları küçük adamlara söylemezler. Ferman'dan başka bombanın yerini bilen kimse yoktur. O bomba er ya da geç bugün patlayacak. Manşetleri görür gibiyim. Türkiye'de büyük patlama. Onlarca ölü ve yaralı. Heh. Güzel. Güzel. Nasıl çözeceğiz bu durumu Erdem Albayım? Bilmiyorum Derya. Her şey gitgide karmaşıklaşıyor. Kabus gibi bir gün. Ne yaptınız Eylem? Erdem Albayım, konsolosluk yetkililerini daha fazla burada tutamayız. Ne yapmayı düşünüyorsun? Onları merkeze götüreceğim. Gerekli yetkileri aldım, artık sorumluluk bende. Umarım bir çözüm yolu bulabilirsiniz Eylem. Umarım. Ne oldu? Bir patlama haberi falan yok. Gene ellerine yüzlerine mi bulaştırdı bunlar? Daha vakti var, merak etme. Bu patlama tam nerede olacak? Bir tek Ferman biliyor dedim ya, daha niye soruyorsun? Fazla merak iyi değildir Maho. Sadece merak ettim. Dinliyorum. Haberler kötü Dragan. Ne oldu? Patlamanın yerini artık biliyorlar. Tören alanını çoktan boşaltmışlardır. Nasıl biliyorlar? Ya siz konsoloslukta değil miydiniz? Evet ama basıldı burası. Sakın bana Yavuz Karasu konsolosluğu bastı deme. Biz de yapamayacağını düşünüyorduk. Ama bu delinin ülkesi için yapamayacağı şey yok gibi görünüyor. Yavuz Karasu ayrı koldan, Tim ayrı koldan. Ne yapıyor bunlar? Ferman'a ulaşamıyorum.
Ulaşamazsın, o kafasına sıktı. Ne? Ya askerler bunu yakalayıp da kamyonun yerini öğrenmesinler diye sıkmış kafasına, deli. Yavuz biliyor zaten her şeyi. Çok geç artık. Ben şimdi diğer kamyonun iletişim bilgilerini yolluyorum sana. Çabuk gidip kalabalık bir yer bulsun ve patlatsın kamyonu. Yolla hemen. Hemen yolla. Ne olursa olsun o kamyon bugün patlayacak. Onlar 10 koldan saldırırsa biz 20 koldan cevap vereceğiz. Tamam. Ne oldu? Ellerine yüzlerine bulaştırmışlar değil mi? Gene becerememişler bir işi. Kes Maho, kes. Ya bu Yavuz Karosu şimdi de konsolosluğu mu bastı? Basmış manyak. Artık çok fazla olmaya başladı. Bu herife bir ders vermemiz lazım. Bunun canını yakmamız lazım. Efendim, Dragan Ratkoviç ben. seninle mi iletişime geçmem söylendi? Sohbet etmek için aramadım seni. Neredesin? Yoldayım. Çalışma mı, kazı mı ne varmış? Başka bir yola girdim. Biraz uzadı. Kazımazı yok. Tuzak o. Hemen çık oradan. Nasıl fark etmişler? Kimse yok ki peşimde. Fark etmişler işte. Tören alanının orada yerler esiyordur şimdi. Hemen uzaklaş oradan. Ne yapacağız? Plan değişti. Hemen bulduğun ilk kalabalık yere girip patlat kamyonu. Bir sokağa girdim. Burada kalabalık falan yok. Nereye gireceğim? Ne bileyim, hastane, okul, karakol ne varsa gir bir meydana patlat. Yakınlarda bir yerde bir hastane var. Hah, gir hastaneye patlat. Şifa niyetine hadi. Komutanım araçlar sona girdi. Anladı herif. Ulan ben senin. Nereye gidiyor bu herif? Ne var etrafta? Komutanım, hastane. Hastane var. Koşun. İstikamet ileri, koş! Yetişemeyeceğiz komutanım. Görüşümüz de yok. Komutanın görüşünüz var mı? Yok. Herkes kamyona doğru hareketlensin. Hastaneye ulaşmadan etkisiz hale getirmek zorundayız. Anladı adamlar Dragan. Takip ediliyormuş. Söyledim sana. Hemen uzaklaş oradan. Patlat şu kamyonu hadi. Kamyona doğru koşuyor bunlar. Manyak mı lan? Manyaklar evet. Ama ben daha manyağım. Gir hastaneye patlat şu kamyonu hadi. Tamamdır. Abi herif gittikçe hızlanıyor. Fark etti bizi. Koş hadi koş. Durmak yok. Komutanım bizde görüş yok. Sende durum nedir? Hedef hareket halinde. Uçan kuşu gözünden vurursun sen komutanım. Hadi hallet şu işi. Hadi Goncam, bir tanesin sen. Göreyim seni. Böyle bitmeyecek. Göreceksiniz, böyle bitmeyecek. Hadi gel bakalım hadi. Yapma.
Araba toslayacak. Dikkat! Abi çarpmadı, koşun. Koşun abi. Allah'ım sen koru. İnşallah patlamaz. Allah kahretsin. Adam basmış tetikleyiciyi. Açın kapıları, açın! Komutanım bomba aktif halde. Hemen bölgeden herkesi uzaklaştırsınlar. Bomba aktive edilmiş. Bütün sivilleri olabildiğince uzaklaştırın buradan. Biz bunu halletmeye çalışacağız. Halledebilir misin Çaylak? Komutanım, kamyonu boş bir araziye çekmek daha mantıklı olur. O iş bende. Lan hadi be. Hadi oğlum. Hadi lan. Allah kahretsin. Motor pert. İlk kurşun motora isabet etmiş. Hareket ettirmemiz imkansız. Ne yapacağız komutanım? Patlayıcıları da yerinden oynatamayız. Hastane. Komutanım hastanedeki sivilleri de çıkarmamız lazım. Allah kahretsin, Allah kahretsin. Efe, Yiğido. Siz ekipleri hastaneye boşaltmalarında yardımcı olun. Olabildiğince uzaklaşsınlar buradan. Emredersiniz komutanım. Hadi, hadi beyler, hadi. Çaylak, sendeyiz kardeşim. Bunu burada çözmemiz lazım, hadi. Kopuk etrafı kontrol et. Otur. Şimdi en baştan başlayalım. Bütün organizasyonu anlat bakalım. Sen neden bahsediyorsun? Salağa yatma lan. Kalleşliklerinizden bahsediyor. Planladığınız terör eylemlerini anlat. Oyun bitti, anla artık. Kaçacak yerin yok. Senin de elinde hiç koz yok. Asıl senin için oyun bitti. Konsolosluğu basıp bir başkonsolosu kaçırdın. Ardında bir ceset bıraktın. Ve başka nice suçlar işledin. Artık gerçekleşmek üzere. Bugün ülken için zor günlerin başlangıcı olacak. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Ve en önemlisi de ne biliyor musun? Senin elinden gelen hiçbir şey yok. Lan. Belki bugün senin o zavallı hayatının son günü olacak. Bu ülke ilelebet yaşayacak. Hadi çaylağım. Hadi gözünü seveyim göster kendini çaylağım hadi. Nedir durum? Komutanım bu çok teferruatlı. 10 dakika içinde çözmemiz imkansız. Çaylak, bunu burada çözmemiz lazım. Yok mu başka yolu? Yok mu oğlum yok mu? Konuşsana lan. Komutanım, bu patlarsa hastane değil bütün mahalleyi, hatta bütün ilçeyi havaya uçurur.
Öyle bir şey olmayacak Çaylak. Komutanım bunlar ısıya duyarlı çalışıyor. Şu an 40 derecedeler. Ama en az 10 derecenin altına düşürmemiz lazım. Tamam, düşüreceğiz. Düşüreceğiz. Ne lazım? Ne lazım? Sen bize söyle, biz gidip getirelim. Buz lazım komutanım. Ama çok buz lazım. İşte o zaman tetikleyici mekanizması etkisiz hale gelir. Dağılıyoruz beyler. Market, bakkal, büfe, kasap neresi varsa toplayabildiğimiz kadar buz topluyoruz. Hadi. Yani öfkeli olmanı anlayabiliyorum. Çaresizlik çok kötü bir şey değil mi? Seni öldürürüm. Yapamazsın. Eğer beni öldürürsen hiçbir şeyi ispat edemezsin. Bütün suç üzerinde kalır. Eğer ölürsem bütün dünya ayağa kalkacak. Ve ülkene savaş açılacak. Bense ülkemde bir kahraman gibi hatırlanacağım. Kendi ülkesine bile ihanet eden bir hainle kahraman olmaz. Bunu sadece sen biliyorsun. Ülkene soktuğum bombalardan çok daha fazlası var. Ama ne yazık ki sen bunları göremeyeceksin. Hapishane köşelerinde çürüyüp öleceksin. Senin yerinde olsam ne yapardım biliyor musun? Kendimi öldürürdüm. Evet. Bunu yapardım. Çünkü o ölen başkonsolos yardımcısı için bile kim bilir kaç yıl ceza alacaksın. Dünya adil bir yer değil. Bizim gibilerin yaptıkları yanlarında kâr kalacak. Ve siz bizim günahlarımızın bedelini ödemeye devam edeceksiniz. İşin tuhaf tarafı ne biliyor musun? Kirli oyunda doğruların hiçbir öneminin olmaması. Tarih kazananın doğrularını yazar. Her zaman. Bu itiraflar bizim için yeterli mi? Fazlasıyla yeterli olacaktır. Yettik çaylağım, yettik. Gel abi gel. Hadi abi acele edelim. Poşetleri dolduruyorum. Tamam. Ver abicim ver. Ne kadar vaktimiz kaldı? 15 dakika komutanım. Aşık koy, aşık. Abi dikkatli dikkatli. Al çaylak, al çaylak. Çaylak, derece düşüyor mu? Oluyor komutanım düşüyor. Düşüyor değil mi aslanım? Oluyor abi. Al. Koy. Komutanım artıyor bu. Ne oluyor lan? Komutanım bir yerden ısı geliyor.
Komutanım motor! Motor patlamak üzere! Komutanım derece 60'lara çıktı. Eğer 100 olursa kendiliğinden patlar bu. Yangın tüpü. Efe, Yiğido. Ön tarafa gidin çabuk. Hadi devam. Resulullah! Hadi abi. Hadi. Nerede kaldınız? Bugün başıma neler geldi bir bilseniz. Tutuklayın. Hayır, yapamazsınız. Ne yapıyorsunuz? Senin bu yaptıklarının cezasını çekmen için ülkene götürüyoruz. Hayır, siz yanlış yapıyorsunuz. Hayır, bir yanlış anlaşılma var. Hayır, bırakın beni. Sanırım bu krizin sonuna geldik. Bundan sonrası artık bizim kontrolümüzde. Teşekkür ederiz. Gerçeklerin ortaya çıkmasında büyük çaba sarf ettiniz. Takdir ediyoruz sizleri. Ülkeniz adına çok büyük bir iş yaptınız. Bizim görevimiz doğruların galip gelmesi için kanımızın son damlasına kadar mücadele etmektir. Hadi abi. Hadi. Koy buraya, koy Haşim. Koy. Hop. Al çaylak. Ver. Efe, Yiğido. Hadi havaya uçacağız burada. Duman azalıyor komutanım. Ver. Motor tamamdır komutanım. Çaylak ne durumda? Düşüyor komutanım. Buza devam, son 2 dakika. Komutanım yalnız buz yetmeyebilir, azalıyor bayağı. Vakit yok. Yetecek, yetmeli. Hadi devam. Çaylak. Poşet var mı poşet? Bitti. Ne olur şunu doldur. Allah kahretsin. Komutanım çalışmıyor. Geri kalan buzları da getirin. Yapacak bir şey yok. Hadi çabuk. Vakit kalmadı. Hadi daha çabuk. Hadi. Hadi ver. Hadi komutanım. Buzlar bitti komutanım. Tamam. Hadi komutanım. Hadi. Beyler, her ihtimale karşı hakkınızı helal edin. Sizinle çarpışmak bir onurdu. Helal olsun komutanım. Bu sessizlik hayra alamet değil. Bu sefer kesin patlayacağız. Lan. Vallahi tek parçayız. Patlamadı. Vallahi patlamadı komutanım. Çok şükür. Allah'ım sana çok şükür. Ya ben vallahi bir an patlayacak zannettim. Hem de tam baba olmanın arifesinde. Gel buraya aslanım benim. Gel. Çaylak babamız be. Türkiye'de çaylak baba. Çaylak baba. Heyecanlı mısın? Hem de nasıl? Ya aslında yaptın testi. Hamilesin ama. Ya işte test her zaman kesin bir bilgi vermiyor ya. Daha hiçbir şey belli değil o yüzden. Ha, doğru söylüyorsun, evet. Nerede kaldı bu tahlil sonuçları ya, hadi. Şu alt parmak. Buyurun lütfen.
Test sonuçlarınız çıkmış. Hamile miyim? Maalesef test sonuçlarınızda herhangi bir hamilelik belirtisi yok. Ama yani evde test yapmış, pozitif çıkmış. Test sonuçlarında yanılma payı oluyor. Ama bu ileride hamile kalmayacağınız anlamına gelmez. Daha yaşınız genç. Hem hamile kalmanız için de herhangi bir problem görünmüyor Su Hanım. Anlıyorum. Buyurun. Su, gel şöyle oturalım gel. İyi misin? İyiyim, iyiyim. Nasıl söyleyeceğim ben şimdi Feyzullah? Herkese söylemiş Nazlı, baba oluyorum ben demiş. Nasıl söyleyeceğim ki ona şimdi? Çok üzülecek. Uf, keşke tahlil yaptırmadan söylemeseydi ya. Heyecanlanması çok normal. Baba olacağımı zannediyor. Ya ama doktoru duydun. Yani olmaması için hiçbir sebep yok. Daha çok gençsiniz. Su, senin kendini toplaman lazım. İyi hissetmen lazım. Daha Feyzullah'a söyleyeceğiz hadi. Ben ona söyledim. Bak dedim daha test yaptırmadık. Herkese söyleme dedim. Daha hiçbir şey belli değil dedim ama dinlemedi ki işte. Nasıl söyleyeceğim? Çok üzülecek ya. Çok üzülecek ya. Demek Derya şüphelerinde haklıydı. Hep şüphelendi. Her defasında kıl payı kurtuldum. Ne zamandır görevdesin? Tim komutanlığı görevini reddettiğim gün babamdan bir video geldi. Bu senin kaderin dedi. Ne oldu? Ne bu şimdi? Ne bileyim öyle içimden geldi. Hala bizimle olduğunu bilmek güzel. Ülkene hizmet ettiğini bilmek güzel. O tamirhanede harcanıyordun be Yavuz. Bizimkiler öğrense mutluluktan çıldırabilirler tabii. Eylem, şu konuya bir açıklık getirelim. Bunu kimse bilmemeli. Çok gizli. Gizlinin de gizlisi. Evet, biliyorum. Ve eğer yakalanırsan teşkilatın seni tanıdığını reddedeceğini de biliyorum. Bizden başka bilen var mı? Karabatak biliyor. Merak etme, sırrım bende, güvende. Derya. Efendim Derya. Eylem, başkonsolosu sınır dışı ediyorlar. Ülkesinde yargılanacağına söz verdiler. Gereken yapılacak. Haberin olsun istedim. Tamamdır, çok teşekkürler. Sen neredesin? Benim bir görüşmem var ama çıkacağım birazdan. Tamam, görüşürüz. Görüşürüz. Derya seni çok seviyor. İşin kötüsü ben de onu çok seviyorum. İçinde bulunduğun durumun Derya'ya zarar verebileceğini biliyorsundur. Düşünmedim mi sanıyorsun? Ondan uzak durmaya çalıştıkça daha çok tutuldum ona. Tabii artık uzak durmak için biraz geç kaldın herhalde, değil mi? Umarım kötü bitmez. Hadi kalkalım artık. Söylediklerimi unutma. Hangisini? İşte gerçek bir istihbaratçı. Kendine dikkat et. Bakacağız sen de. Hadi.